Hello everyone, I am Dr. Shruti, consultant rheumatologist, Mulchand Hospital, Delhi and Park Group of Hospitals, Gurgaon. Today we'll be talking about a rare autoimmune disorder that is scleroderma. Scleroderma एक prevalent disorder है, but problem is that कि लोग उसके initial features recognize नहीं कर पाते हैं and they are unable to seek help because of that. So स्क्लेरोडर्मा क्या होता है? स्क्लेरोडर्मा की दो टाइप होती हैं. फर्स्ट थिंग, इट्स अ लोकलाइज्ड, द सेकेंड इज अ डिफ्यूज और सिस्टमिक. लोकलाइज्ड होता है जब ये सिर्फ आपकी स्किन को अफेक्ट करता है. डिफ्यूज होता है जब ये आपकी बहुत सारी स्किन को अफेक्ट करता है. एंड द थर्ड वन इज सिस्टमिक, जब ये आपकी बॉडी के इंटरनल ऑर्गन्स को भी अफेक्ट करता है, जैसे कि आपके लंग्स एंड हार्ट को. सो नाउ how do we recognize it? Scleroderma is a multi-organ disorder. इसके अंदर आपका हार्ट, आपकी किडनी, आपका स्किन, आपके ब्रेन, everything can be involved. जितना जल्दी हम इस डिजीज को पहचान पाते हैं उतना ही जल्दी इसका ट्रीटमेंट स्टार्ट हो जाता है. As with all other autoimmune diseases, women are affected much more than men. अगर आप फीमेल हैं then you are definitely at a risk of it. What is the age group? 30 से 50 साल की फीमेल्स को ये बहुत ज़्यादा अफेक्ट करता है. Although exceptions can be there when it can affect someone at an early age. So why is it even dangerous? Why do we look for a scleroderma? Why do we try to find it in people? Because it carries a very high risk of ILD. ILD is interstitial lung disease, जहाँ पे आपको सांस लेने में तकलीफ हो सकती है. The other thing that we are looking with scleroderma is PAH, that is your heart gets involved. आपके हार्ट के जो प्रेशर्स हैं वो रेज हो जाते हैं and you can experience shortness of breath. What are the symptoms? How do we recognize that a patient may have this? इसका पहला और सबसे ज़रूरी सिम्टम होता है Raynaud's phenomena. What is Raynaud's phenomena? अगर सर्दियों में you feel puffy fingers, आपको लगता है कि you have a little difficulty in bending them up और ये फूल गई हैं. There is a puffy appearance and the skin color changes, like when there is a very cold day or you dip your fingers in cold water, अगर आप उन्हें ठंडे पानी में डालते हैं तो they turn blue. Slowly they turn white and then they become red again. You will be able to feel that. जो लोग इस डिसऑर्डर से सफ़र करते हैं उनको पता होता है कि रेनॉल्ड्स कैसा होता है. अगर आपकी फिंगर्स का रंग बदलता है or they become puffy in winters, you are definitely at risk for this disorder. Many people have that but they ignore these symptoms. So if you have a difficulty in opening your mouth, suddenly someone says कि okay, आपका जो face है या उसका mouth है उसकी खुलना कम हो गया है, और द अपीयरेंस चेंजेस विच इज कॉल्ड अ फिश लाइक माउथ और मे बी अ पर्स लिप माउथ, जहां आप उसे पूरा नहीं कर पाते. इफ यू हैव रिंकल्स एंड सडनली दे डिसअपियर, सो यू नीड नॉट बी हैप्पी अबाउट दैट, बिकॉज इसके अंदर एक स्किन टाइटनिंग होती है. आपकी सारी बॉडी की स्किन टाइट हो जाती है. यू विल हैव अ प्रूराइटिस, आपको खुजली होगी उसके अंदर बहुत ज़्यादा, एंड यू कैन सफ़र फ्रॉम रैशेज and there'll be a very dry skin. You feel that your skin has become paper-like एक पेपर होता है वैसी स्किन आप फील करेंगे. You will have excessive gastritis. GERD के symptoms इसमें बहुत ज़्यादा आते हैं. And if you have an advanced involvement, you will have a shortness of breath. Your whole appearance, your facial features will change with this disorder. So जहाँ भी आपको लगता है कि आपकी skin tight हो रही है या skin thicken हो रही है, so you should look for this disorder. Now how are we going to diagnose it? Scleroderma is mainly a clinical diagnosis, but then these features will prompt us to do a blood test of yours in which we are going to do an ANA and an ENA profile. ENA profile के अंदर there are certain antibodies like anti-SCL70 and many other like anti-U3RNP and anti-RNA polymerase, जो कि अलग अलग इस डिसऑर्डर के सब टाइप्स में पाई जाती हैं. इट कैन बी इजीली डायग्नोज्ड विद योर क्लिनिकल फीचर्स एंड ऑल्सो विद योर blood test. Can this is
we can treat this disorder. Yes, absolutely. देखिए, this cannot be cured like many other lifestyle disorders, but yes, it is absolutely controllable where you can have an absolutely productive life. इसके अंदर बहुत advances हुई हैं, so there are many drugs except for even steroids. We can use methotrexate, mycophenolate mofetil. When there is a lung involvement, we give cyclophosphamide. Then there's another drug injection, tocilizumab, which has been recently approved for this disorder affecting the lungs. We have been using it and it is showing like wonderful results. The key thing is that if you start the treatment within 4 years of starting of this disease, the prognosis is really good. So where the point lies, where it boils down, is that you have to identify the features. Many people ignore it, especially in cold areas. They will ignore it. Ki no, ye to usko bhi hota tha, ye to usko bhi hota tha. It doesn't work that way. So you need to identify the features and then visit your rheumatologist, and you can have an absolutely blessed life even with these disorders. Thank you so much.